Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'd. Wahdaniyat artinya asa zat Allah Subhanahu wa taala. Asa sifat Allah Subhanahu wa taala. Asa perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah kita memahami ala kadarnya, mentauhidkan Allah dalam akidah dan i'tiqad, dan mentauhidkan Allah dalam amal dan akhlak. Jadi akidahnya paham sudah. Artinya keyakinan yang harus kita miliki paham sudah. Dan alhamdulillah akhlak dan amaliyahnya pun sedikit demi sedikit paham juga sudah. Ringkas kata, orang-orang yang mengamalkan wahdaniyat saking asiknya kededa beisi pandangan kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi inya meitihi sepion, cuma hatinya itu kepada acil. Sampai inya menyambat sepion itu acil. Karena bujur. Di mana bujurnya? Dasar inya melihat acil. Betimpas dilawan ini kan. Jernang sekong sepion, jernang sekong acil. Nah, amalan dan pandangan yang membawa kepada perasaan hati, hati yang tadi berawal dari pandangan lalu ada perasaan. Nah, bila pokos benar mengitihi acil tuh nah ngarannya khusyuk. Nah itu aja. Bilanya kasih tuh kamari ngarannya mahayabang. Arti khusyuk fokus betunggal mintun. Iya kah? Supaya fokus, supaya khusyuk baka handak. Dasar mencengangi sepion itu handak acil. Dasar handak acil nang diitihi. Cuma melihat dulu lawan sepion. Tatahanlah di sepion kada dasar acil nang handak dicengangi. Jelas kah? Paham kah? Dasar handak acil. Nah hartan handak, ketika handak lalu timbul fokus. Bila sudah fokus, khusyuk kemarinnya. Paham gak? Nah bila kada hendak mencengangi sepion aja. Nah lalu kada teitihi lawan acil. Bahkan ditakuni orang, acil tuh muhanya kayak apa? Kada kau mengatakan aja. Kenapa? Memang inya kada hendak melihat acil. Inya meitihi sepion. Jadi kada teitihi lawan acil. Nah, iya kah? Jadi sebagai dasar akidah keyakinan, siapa Tuhan kita? Allah. Jelaskah? Jelaskah? Allah itu Tuhan kita. Satu. Allah yang jadi Tuhan kita tadi hanya Sidin yang memberi bakas. Kadada lain pada Sidin. Artinya nang memberi bakas, nang maadakan dan meniadakan tuh hanya Sidin. Lain pada Sidin, kadada mengkawa memberi bakasnya. Dua. Tuhan kita siapa tadi? Allah. Nang maulah nang memberi bakas siapa? Allah. Jelaskah? Yang ampunnya dan yang memiliki yang sebujur-bujurnya semua yang ada ini pun adalah Allah. Jelaskah? Pahamkah?
Siapa Tuhan kita? Allah. Nang maulah menjadikan dari tiada kepada ada, dari ada kepada tiada siapa? Allah. Nang ampunnya sebujurnya semua yang ada nih siapa? Allah. Paham gak dulu tak? Jelaskah? Nah, Allah nang kita tuhanakan ini nomor 4. Mukhalafatuhu ta'ala lil kadada nang tahunya kecuali inya sendiri. Jadi kada kawa nang kaya botol aqua nikah orangnya lain, kaya HP nikah lain, kaya muhaikam tuh kah lain, kaya mikrofon nikah lain. Cuma sidin tuh kalihatan oleh mata batin orang nang betauhid. Orang nang betauhid kawa melihat dan memandang dasar sidin tuh ada, kalihatan dan nampak. Seperti nampaknya acil dalam sapion. Paham gak? Paham gak? Bila bergerak siapa nggerakkan? Nah kawan jawab kolak berarti melihat. Bilanya berduduk siapa mendudukakan? Allah berarti melihat. Ya kan? Jadi hatan duduk tadi orangnya hatan duduk, kita melihat. Arti melihat tuh jakanya orang kebetakon siapa nang mendudukakan Allah aja kita berarti melihat lawan Allahnya. Paham gak? Lawan apa melihatnya? Lawan hati. Hati tadi jadi melihat karena diisi ilmu. Paham gak? Paham gak? Lalu ikam saat asyik melihati daun begarak tuh nah, begarak berdiam, begarak berdiam, begarak berdiam, ikam melihati Allahnya. Nah sama tadi melihat sapion, talihati acil, jujur kada? Ikam melihat daun, tujuan ikam melihati Allah. Paham gak? Kelihatan Allahnya. Hah? Jadi lampu pajak, pak penyala, kelihatan Allahnya oleh ikam. Oleh siapa? Oleh hati ikam. Jelas gak? Allah Tuhan kita. Nang menjadikan dan meniadakan Allah. Nang memiliki segala-galanya Allah. Tapi Allahnya tadi mukhalafatuhu ta'ala lil kayak apa? Kedadak sesamaannya lawan makhluk. Itu tauhid. Ya kan? Nah lalu kayak apa? Allah nang kita yakini sebagai Tuhan, hanya sidin nang memberi bakas, hanya sidin nang memiliki kayak apa? Allah lalu maulah makhluk. Paham gak? Makhluk ini hikmatnya, rahasianya, rahasianya nang diinginkan oleh Allah diulah makhluk ini kita kawa melihat sidin itu bang. Jakanya makhluk nih kada diulah kada kelihatan Allah Ta'alanya. Justru ada makhluk kita kawa melihat. Arti melihat di sini misalnya orang betakon siapa ngerekakan daun, ujar kita Allah. Waktu kau menjawab otak kita jalan, hati kita sadar, berarti apa ngarannya? Melihat. Paham gak? Jelas gak? Nah, jadi wayah-wayah dano kediingat. Diingat. Jadi melihat begarak-begarak kedingat lagi siapa nama menggerakkan. Nah itu ngarannya lalai. Nah lengah itu ngarannya lupa. Menjadi Allahu Akbar artinya melihat hatan menggerakkan tangan tadi. Tenang Bismillahirrahmanirrahim sampai habis waladhdallin, habis ahad, habis aturannya melihat karena asalnya kadeda lalu ada kelihatan aturannya. Oleh siapa? Oleh hati kita. Hati kita nang mana? Nang sudah paham tauhid wahdaniyah. Paham gak? Paham gak? Siapa Tuhan kita? Allah. Siapa nang maulah menjadikan memberi bakas? Allah. Siapa nang memiliki segala-galanya yang sebujurnya? Allah. Tapi orangnya ini mukhalafatuhu ta'ala lil hawa. Lalu sambungannya, kita bila minta tolonglah lawan Allah.
Bila kita minta bantuanlah kepada Allah. Artinya, bila kita hendak minta bakasakan dari ada kepada tiada, dari tiada kepada ada, nang kita datangi adalah Allah. Karena nang kawa meniadakan yang ada dan mengadakan yang tiada, kurangnya tujar kita sekong aja. Berarti kita yang hendak mengadakan yang tiada, meniadakan yang ada, datangnya kemana? Ka Allah. Bujur ka dulu tak? Paham nggak? Jadi bila orang garing minta sembuh lawan siapa? Allah. Ya Allah. Bilanya lapar minta kanyang lawan siapa? Allah. Ya Allah. Bilanya berduduk minta waktu berdiri itu siapa? Nang dimintai tulung? Allah. Kadada nang kita mintai tulung kecuali Allah Subhanahu wa taala. Paham nggak? Paham nggak? Kada boleh kita minta tolong kepada yang lain daripada Allah soal mengadakan yang tiada menjadi ada, mengadakan yang ada menjadi tiada. Betatagih dan bepipintanya itu kepada Allah. Perjalanannya sekarang aku garing datang, ya Allah, ya Allah, sembuhakan ulun ya Allah, sembuhakan ulun ya Allah. Dijawab oleh Allah, hai hambaku nang minta sehat kepadaku, itu sudah bujur nang nyawa pinta. Nyawa betatagih, nyawa bepipinta lawan unda. Namun perlu nyawa ketahui, kada mungkin unda juok-juok ke rumah nyawa. Jujur ya, kada mungkin Tuhan nih bebeca, apalagi begojek, mendatangi kita kada mungkin. Nah, unda perintah, nah ini kalimatnya, unda suruh, unda perintah nyawa. Satu, hargai ulahan unda, hargai hikmat unda. Hargai datangi dokter. Jadi Tuhan memerintah, Tuhan menyuruh menghargai dokter. Kita tadi datang ke Tuhan, Tuhan, ulun ini Tuhannya garing. Nah, ulun yakin nang kawa nyembuhakan tu pian lain pada pian kada kawa. Bujur aja sudah je Tuhannya datang modah unda. Nah, cuma aja Tuhan unda baolah makhluk. Di situ jalur unda menyembuhakan makhluk itu adalah majuhar unda, adalah penjelasan dan kisah unda. Unda menyembuhakan kadakawa langsung menampaikan lawan nyawa, pasti melewat perantara. Maka dari karena itu hargai perantara unda. Siapa Tuhan? Dokter. Datang ke dokter. Assalamualaikum. Kenapa datang ke dokter? Bukan karena menuhankan dokter, tapi maasih dan melaksanakan perintah Allah. Ujar Tuhan, datang pang tadi ke Tuhan, nyawa datangi dokter, hargai makhluk unda. Di situ unda betampai, di situ unda betajalli. Datang dengan keahlian yang diberi Allah, dengan kebisaan yang diberi Allah, maka si dokter tadi lalu mulai memeriksa, mulai di sini, ya Allah sampai ke bawah, sebertaan diperiksanya. Keahliannya memang Allah yang kasih. Allah di situ betampai menampaikan keahliannya, kebisaannya, kekuasaannya Allah di dokter situ. Kada salah datang kita. Di situ Allah betampai. Amun ikam garing lalu bebisa-bisa datang ke tukang bengkel. Nah ini bebungulan. Ikam garing datang misalnya ke tukang bengkel, tuh culupnya ke dalam banyu ikam. Cari luang. Bila beburinik andaknya korek kape. Garing mandi makinnya bebangat garing. Datang ke dokter, hargai gitu. Kenapa jadi menghargai? Perintah.
Hargai. Nah, bilanya sudah nyawa sembuh, itu unda yang nyembuh. Lain dokter itu. Kita pun sadar bahwa lain dokter yang menyembuhkan, tapi kita harus melaksanakan syariat datangi, haragai dokter. Datang. Nah, mendatangi dokter ada syirik. Mendatangi tukang urut kada syirik. Kenapa? Melaksanakan perintah dan menghargai ujar Tuhan haragai. Pang sembuh apa? Ngaran maharagai dokter tidak diterima syukur kita kepada Allah. Kada diterima Tuhan, Tuhan pian nyembuhkan ulun, pian nyembuhkan ulun. Kada diherani Tuhan, terima kasih dulu. Nyawa harus hargai pulang dokter yang mengobati. Datangi, mbah sudah sembuh, makasih doklah. Makasih dokai. Diterima Tuhan, syukur kita lawan Tuhan. Amun kada menghargai ini kai cemburu. Menghargai ini. Paham nggak? Ikam babini, ya Allah. Siapa nangkawa menjadikan dan meniadakan tadi? Allah ada. Allah lah. Nama Allah Allah. Nama menjadikan Allah. Lalu ikam hendak bolah kopi. Pasti kayak ini. Tuhan, ulahkan kopi. Untuk lo mulai asal cerita nih. Tuhan, ulahkan kopi. Adang ya Tuhan. Nyoba tetagih lo ndak. Unda bolah makhluk. Hargai makhluk ndak. Kiau bininya mah. Mengiau bini bukan menuhanakan makhluk, tapi menghargai makhluk Allah yang nyuruh. Yang ulahkan pangkopi yang ya lah, syirik lah. Karena kita melaksanakan datang ke bini yang ulahkan kopi ngomolakan. Kenapa jadi nyuruh bini? Maharagai Allah. Kada maharagai bini, maharagai Allah yang bertampai di bini. Haragai dong. Haragai ya. Tuntung bini molah nyulah naka ya. Makasih yang lah. Jujur kah? Jujur ada. Maharagai dengan menyuruh dan terima kasih. Paham nggak? Paham nggak? Nah, Allah banyak menghambur asbab dan hikmat. Semua ada haraganya. Semua. Yang tahu haraga masing-masing benda ini adalah luar biasa. Batu itu ada haraganya. Sagannya itu sagan nang apa ada. Besi itu sagan nang apa. Pokoknya kan bila besi besi diantaranya bila kada berduit jual. Dapat duit. Oh besi ini sagan ini, besi ini sagan ini itu ada harga. Nah, beda-beda Allah jadikan makhluk. Buku biasa dengan Quran belahin. Hargai Quran lebih dari buku. Ya, jauh. Ini masjid nih sama tiap rumah lawan rumah kita. Jelas haragai masjid daripada rumah. Ada perbedaan. Kadanya sama bertaan pengmakhluk nih. Hah? Di rumah boleh aja kita berpendar macam-macam. Di masjid jangan berpendar, berjualan, berbisnis, berduniaan. Entahlah, apalagi berpolitik. Jangan berandakan politik di masjid. Pokoknya masjid dihargai. Buku SD tuh duduki di burit kira bapak antuti beherai pulang misalnya kira bapak. Tapi Quran tuh beda sama tiap kertas. Kenapa? Di situ ada tajalli Allah lain. Manusia sama. Abah lawan mama masih mulia mama dihormati. Karena balakala ayahmu memanggil, ibu memanggil, siapa yang didahulukan? Ibu. Terus Nabi ditanya lagi, siapa? Ibu. Siapa lagi? Ibu. Artinya kita tinggi nama umat. Karena sidin meniananakan. Ada abahnya tahu. Beda. Kadang nyenang sama bang. Semua ada haraga benda ini. Wali Allah Ta'ala lain pulang haraganya.
Mereka mau hidup kek, mau mati kek sama. Mereka itu mati menurut pandangan kita. Mabuk ujur awak. Mereka hidup, kita benar ya. Mati melihat. Mereka hidup bujuran jika mati. Ikam tahatan dimandi orang to jaka kawalah mendengar nang tukang mandi jadi ikam napa jangan gancang-gancang pun ulun hanyar mati sakit mati itu. Nah tukang mandi itu begamat mengubui jakanya kita tuh mendengar nang tukang mandi ini nang si mayat bepender tuh nah buka sakok inya hidup. Jangan dipadahakan, jangankan wali orang biasa hidup, bukti sidin hidup makhluk bertahannya mau wali ke mau kada ke ziarah ke kubur assalamualaikum bapak beri salam mun mati nang sudah dipataknya mati ya yang sudah mati itu kada kau menolongin lagi bapak assalamualaikum. Satu, dalilnya hidup. Dua, mungkar nakir tuh datang bah kita bulikan. Bukan, kita datang nyot berdua. Mun mungkar nakir tulah menakuni orang mati bungul ka pintar. Itu aja dah. Mungkar nakir menakuni orang mati bungul ka pintar. Pasti nang ditakuninya hidup. Marabbuka. Siapa Tuhan nyawa? Belajar wahdaniyat sudah, orang mahir sudah. Allah. Jelas? Nah, jadi datang ke kuburan wali. Kita datang ke Tuhan. Tuhan lon minta na urusan mulun kata lancar. Apa tedangsar terus? Jadi ya Tuhan. Tuh. Bujur sudah nyo datang dan minta lon unda, tapi unda nyuruh hargai makhluk unda. Tu wali itu. Pintar situ nyawa. Bapak dah ke situ. Bila sidin mau unda guna mau. Ya nang lalu wahai Habib Basiri. Wah. Tolong ulun doakan urusakan supaya urusan ulun lancar. Yes, Sidin. Nah, selesai sudah. Selesai. Kenapa jadi minta lawan Habib Basiri? Allah menyuruh hargai makhluk. Allah yang nyuruh. Datangnya ke Allah. Tapi Allah menyuruh hargai. Lalu ada wiritan-wiritan orang bahari. Ya Rasulullah, khud biyadi, qallat hilati, adrikni. Ya Rasulullah, pikiran ulun sudah buntu, jalan sudah kadada kawa lagi, habis pikir, habis jalan, habis cara. Tolongi ulun. Minta tolongnya kemana? Ke Rasulullah. Kenapa jadi minta tolong ke Rasulullah? Maka ke Allah, justru ke Allah tuam, Allah menyuruh hargai Rasulullah. Panderi di Tuhan Rasulullah. Pokok bila sidin mau ya tak. Nah, insyaallah malam esok selain nuzulul Quran kita mahaul Habib luar batang. Mudahan dapat karomat dan syafaat sidin. Cuma ulun mengharap nang sebelah sini nah, dari situ anggap kosong, bundur bubuhan pian kita nih tuan rumah, kita hargai tamu karena ada rombongan maulid dan cagar datang. Jadi bubuhan pian ini kan tuan rumah ngarannya ini tuan rumah ngarannya. Jadi undangan datang, kita hargai bakalah kita. Jaka aku nih kada bertugas kan bakalah dua kok. Keluar aku nyaman berokok di luar. Ya Allah. Jadi kita buat susun kata susun. Bubuhan ikam juga nang saling kerjasama, bantu membantu, tulung menolong, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul, berdiri sama tinggi, berduduk sama rendah, berabah sama lapah. Ya kita saling manuk. Nah jadi malam esok rencana aku, niat aku satu habis taraweh witir. Ya Allah habis witir langsung kita baca muqaddam. Arti muqaddam tuh sejus-sejus. Siapa nang bisa, nang kada bisa baca juga melihati jamin teman. Nah, jadi sejus berapa ikon siapa nang hendak? Mun ada muqaddam bawa aja ke sini. Ya Allah. Nah, bagi jadi sejus berapa tuh? Malam itu kalau dapat beberapa khatam tamat. Ya Allah. Nah, itu paling setengah jam sejus. Jadi sekong orang sejus 30 berapa?
30 juz. Nah 30 pulang berikutnya 30 juz pulang, 30 berikutnya 1000 aja orangnya nang adanya berapa hatam. Nah jadi kalau saya mengaji lagi bulan Ramadan sudah selesai. Ya, rencana aku habis khatam mahatam itu lalu maulid muji Nabi apalagi Allah Rasulullah. Nah hanyar betahlil mahadiahi nang beduhulu termasuk Habib luar batang. Acaranya habis witir rencana nih. Nah paling gancang jam 10 tuntungan. Dan aku jadi bepadah kayak ini makan nih beduhulu pintar nih. Insya Allah ada rencana membagi roti aja. Nah cuma cukup berelaan. Ngaran berbagi bahapal. Ada catatannya kan berapa nah hadir nih. Nah jadi bagi ya kena ada jatah. Bisa aja petugas nang membagi ciri melawan aja. Nah ciri melawan. Amun ada nanu roti berbagi belum bagian aja juga. Habis. Yang penting kita acaranya insya Allah habis antara kayak tadi muqaddam tuh baca Quran sahatam berapa hatam ngena nang kumpul semuanya. Jadi si kong sejus undan aja jus terakhir aja sudah jar nyaman. Habis jus terakhir bertahan babila hatamnya. Nah, juz pertama, juz kedua, juz ketiga sampai habis. Nah, hanya kasidah. Nah, grup maulid itu kan di sini jadi nang munsyid penyair-penyairnya, nang ujar orang ini vokal-vokalnya. Itu berkumpul kenanya masing-masing memuji Nabi. Ya Allah, masing-masing menyambut dan mengagungkan Rasulullah pas nuzulul Quran 17 Ramadan. Kada kegampangan tihang masjid ini kalau kada salah jumlahnya 17. Sebanyak jumlah rakaat sembahyang 17. Wah, kada kegampangan kan. Nah, jelaslah. Nah, jadi kenapa mahauli wali maharagai wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Orang yang bertakwa termasuk diantaranya menghargai akan syiar-syiar Allah. Masjid syiar Allah, kuburan wali syiar Allah. Itu hargai dong. Sampai cirinya wali abdal. Orang wali abdal cirinya lam yahkir syai'a, kada pernah menghina dan merendahkan sesuatu apapun sampai ke tahi kucing sekali. Karena apa? Karena punya hikmat dan rahasia. Tahi itu berguna segan pupuk. Nah, ya Allah, tahi pupuk. Tahi mata gina ada gunanya. Nah, muntahu tahi telinga tuh berguna juga. Sejenis tahi itu ada juga gunanya. Nang nyata bubuhan ikam tenalah bila turun ke batang isukan tuh belum mandi lagi laro tahi mencengangi barang gunanya taksi kuning lewat ada aja gunanya. Likulli syai'in hikmatun wa maziyah. Pasti ada hikmat, ada kelebihannya. Yalah. Nah, jadi kita malam esok tarawih seperti biasa. Cuma minta rela kita tuan rumah, kita hargai tamu-tamu, kita hormati mereka. Nah, mungkin nangnyata grup maulid itu yang datang baca apa ngarannya? Tarawih dan kenapa guru jar rajin biasa 16 Ramadan tuh inna anjailna lawan alhaqumut takasur. Serah aku guys. Aku nang jadi imam. Entong gue kan nang itu ku baca. Coba inna ataina lawan qul huwallah aja nang ku baca. Ayo, atau bahwa Allahin. Allahu akbar. Joko ara takipek bukan nikamna. Deh. Apa? Ayo ja, semua punya alasan dan semua alasan bisa harus tahu, bisa kada perlu tahu, bisa kada boleh tahu. Yang penting gawian bujur aja. Mah salah lah tarawih itu tadi, kada salah gua. Ikam ketujuh aja pinangnya. Ada alasan. Oleh karena itu jangan pernah menyalahkan orang. Jangan pernah merendahkan dan menghina orang. Mereka punya alasan. Kita kada tahu alasan mereka. Yang jelas alasan itu boleh kita tahu atau bisa kada tahu atau kada boleh kita tahu. Yang penting gawian orang bujur aja. Jangan kita merendahkan satu sama lain.
Salinglah hargai, karena Allah minta hargai alam semesta ini. Allah minta hormati alam semesta ini. Jangankan manusia, tahi lancung dihargai. Sebagai penutup sederhana, Allah sembunyikan walinya di dalam makhluknya. Maka dari karena itu, jangan pernah kau hina seipung makhluk pun. Siapa tahu terhina wali. Allah sembunyikan taat dan ibadat yang memasukkan ke dalam surga di seluruh taat yang kita gawi. Maka dari karena itu, jangan malas menggawi ibadat. Siapa tahu dengan membuang paku di jalanan itu sebab kita masuk surga. Kecil, sederhana, tapi itu ternyata penyebabnya. Allah sembunyikan perbuatan maksiat yang dapat memasukkan ke neraka. Dari karena itu, janganlah menggawi dosa. Siapa tahu sekecil dosa sekalipun, hanya menguit rumah sewaan, hendak mengunguit gigi, mengorek itu aja nah, ada kayu dikorek, kokuit gigi, sekalinya itu nang meolah masuk neraka. Kita kada tahu. Allah sembunyikan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan agar kita sebertaan. Jangan betunggal di malam Lailatul Qadar itu aja beribadah. Insyaallah aku dipanjangkan umur, disehatkan badan. Kita mencoba malam 20 sampai terakhir kita beribadat malam di sini. Mulai insyaallah 1:30 sampai 1:30. Apa nami gawi? Sembahyang. Ada mungkin bedum. Sembahyang ya mungkin sederhananya sembahyang hajat sama sembahyang tasbih aja. Ya Yasin, salawat kamilah, doa. Berikannya lagi. Berharap dengan 1:30 sampai 1:30 itu namanya terjauh sedikit kalau bersahur buliknya tah. Nah, berharap jadi 1:30 sampai rencana insyaallah mudahan panjang umur sehat badan. Nah, jadi hargailah makhluk Allah karena sesungguhnya Allah telah menghargai makhluknya. Jangan pernah kita merendahkan makhluk. Pintalah kepada makhluk karena Allah yang memerintah. Datangilah orang-orang yang punya kelebihan karena Allah yang menyuruh. Banyu memang sama, tapi banyu Zam-Zam memang beda. Banyu memang sama, tapi banyu tiupan Tuan Guru lain pada biasa. Semua punya nilai, semua punya harga. Jangan pernah kita merendahkan dan menghinakan sesuatu. Walaupun sesuatu itu maaf, hanya tahi kucing semata. Allah menghargai makhluknya, Allah mengagungkan makhluknya. Kenapa Allah menghargai makhluknya? Karena di situ mengandung nur kekasihnya, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bis-shawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده يا الله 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 يا الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصني واهدي وتقبل وما عملنا من أنواع الخيرات بفضل إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح رسول الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم وإلى أرواح من لا ذاكر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل أنهم من النار فكاك أنهم من النار والشراء أنهم من النار وعتق أنهم من النار ونجاة أنهم من النار برحمتك يا عزيز غفر يا رب العالمين. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
ويا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل اسم ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Dalam hatilah sahaja kau puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala minta ampun minta ridha taqabbalallahu minkum.